you whether this is impacting the world today? Holy Spirit. Sega ni vunau ni talatala, sega ni nodratou vunau ni talatala, sega. Yalo Tabu, Yalo Tabu. Oh, Holy Spirit. Without you, we are nothing. Au na sere. toka mada na Turaga na yakavi nikua. Vosa kina gauna na bobo ki davo mo yadrava. Ni tevoro sara saga tiko me rauta na bula qori. Ka tiko vei keda na iVola Tabu na Joni 10:10. Sega mada na vutaka boto lako ravuravu ka vakarusa. Ka ko Jisu kau sa lako me rau na bula me rau vakaliu sara. Na wekamu ki davo ni tevoro. Me rauta na bula qori na yakavi nikua. Ka tiko na iVola Tabu na imatai ni Pita 5:8. Dua na matai vakatawa. Nomudou mada na tevoro sa voleka voli sa saga so mai jiloma. Me ka lewe sa dau tagi na yakavi nikua. Na wekamu qo na kena gauna. Ki dau yadrava ni tevoro. Me rauta na bula ena yakavi nikua. Losa vakatawa sa vakatawa nikua. Na tevoro me rauta siki na bula qori. Ena yakavi tale vinaka nidai. O na keda vakasuka na bula qo toka ena yakavi tale vinaka nikua. Rin talatala qase Vodo Seru na yakavi tale vinaka nidai. Dau tu mai na koro ko Vunabalavu, ena Vunabalavu mai Lau ena yakavi nikua. Cakacaka tiko na food processor mai Vatuwaqa. Vakasutaka mada na Turaga na yakavi tale vinaka nidai. Sere tu na bula me tukuna mada ga na vinaka tale kina na Turaga o Jisu Karisito kina na bula. Ena yakavi tale vinaka nikua. Efeso 2:8. Ni sa loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Emeni. Au duria na yakavi nikua meu kaya tiko ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula se na noqu matavuvale. Haleluya. Au vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi nikua ni rawa niu mai duri tale meu kaya tiko ga na nona vinaka. Ni Kalou oqo e yalodina, e sega ni se bau veisau. Haleluya, ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou levu oqo ni o koya e tulega mai na noqu bula. Mai na dua na gauna, na bula ni noqu tauyavu mai ni noqu matavuvale. Au vakawati koro, haleluya, e lima na luvei keirau. Au kila ni tauyavu e dua na tauyavu dredre. Ia au vakavinavinakataka na Kalou na gauna oqo niu mai kila na dina ni nona vosa. Sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava o koya. Me vaka ni kaya tiko na Joni 1:3 ena yakavi nikua. Haleluya. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Ena gauna e se domoni vuravura kina, se lako tu ga ena bula ni lasa, ena bula ni mateni. Haleluya. E vuqa na veigauna sa lako kaukauwa, a vakayacora me rawa ni veisautaki kina na nona bula. A sega vakadua ni vakayaco ka. Haleluya. A qai taura ga e dua na digidigi meu sa tekivu tauri iratou ga na gone, tuberi iratou i lotu. Emeni. Cava qai yaco? Ena noqu sa yalodina ga ni noqu kauti iratou na noqu gone, na Kalou qai vakayaco ka. Qai tekivu tale ga. E sega ni noqu veisureti, o koya ga vakataki koya na Yalo Tabu ni Kalou qai tubera na nona bula me rawa ni lako tale ga me kilai Jisu. Au via uqeta na dua na bula ni dua na nau e tiko na yakavi nikua. Ke dua beka o iko sotava tiko na dredre, sega tiko beka ni lotu nomudou ta, ena yakavi nikua au via uqeta na bula. Kakua vakadua ni yalolailai. Kakua vakadua ni o kaya me o drau veisaqasaqa baleta ni o koya e kaukauwa cake mai vei iko ena yakavi nikua. Taura ga e dua na digidigi. Gole mo kila na Gone Turaga o Jisu. Na Kalou ena qai vukea na nomu bula me na veisautaka na bula ni nomudou ta ena yakavi vinaka nikua. Me vaka niu sa tovolea oti, au sa vakadinadinataka ni Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre vei koya. Haleluya. Ena yakavi nikua au via tukuna tale ga, 2009, haleluya, au a mai curu kina i valenibula, au tauvimate ga, noqu lako tiko ga i cakacaka, ia cava qai yaco? Kurabui ni sa ka au vuniwai meu lai curu. Emeni. Ia au qai tukuna, sa qiri mai neitou ta, au qai tukuna vei koya, kemudou masu ga mai vale, au sa na masu yani eke. Emeni. Cava qai yaco? E yaco na veisereki ni Kalou, lesu mai. Rua veitaravi tale na yabaki, na gauna vata tiko ga oya ni noqu a curu, qai vaka e lesuvi au tale tiko mai na mate oya. Haleluya. Yabaki sa oti. Sa vaka me tarai au e dua na yalo ni rere. Vaka me sa tarai au mai e dua na yalo meu sa guileca, vaka meu sa lailai na noqu vakabauta na Kalou. Vaka meu sa kauwaitaka na mate sa tauvi au tiko. Emeni. Haleluya. Ena yakavi nikua, ena gauna ga au sa vuki laurai, laurai tu kina, sa soli na mequ vuanikau, me vaka e tara tale na noqu bula. E dua na Kalou au a dau sakitaka, e dua na Kalou e dau cakacaka mana au a dau kaya voli. Qai sa vaka au mai kauwaitaka na mate e tauvi au. Emeni. Ena otioti ga ni vula ga o Noveba, au sa biuta laivi kina na mequ vuanikau, au sa sega tale ni qai via lako lai laurai vei vuniwai, au qai kaya, qai lewa na Kalou na noqu bula. Me yacova mai na noqu duri tu na yakavi nikua. Haleluya. Au via kaya tiko ga ni kaya na Same 27, a noqu rarama kei na noqu vakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? Kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Haleluya. Au via duri tu ga meu kaya na vinaka ni Kalou ena yakavi nikua. Vakalesu i lesu tale me nona lagilagi na rokovi na dokai ena yakavi vinaka edaidai. Sa tani malumalu na tautagane, sa tani malumalu na lasulasu, sa tani malumalu na veivakaisini, sa tani malumalu na ka kece ga me rawai Karisito kina, me noqu ena bogi vinaka ni siga nidai. Turaga, marama, cauravou vata kei na goneyalewa, Nabua, Tapulani, ena bogi vinaka ni siga nidai. E dua na Kalou e takoso tiko e Nabua, e dua na Kalou e kauwaitaka na bula, e dua na Kalou e lomana tiko na bula ena bogi vinaka ni siga nidai. O koya na viavia ni buca na rosi ni Saroni, na kalokalo volasiga e serau tu, na matanisiga ni yalododonu, na mali boto na kedra mali nasoni. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena bogi vinaka ni edaidai. Dede iko sa lomana tiko na ilavo. Dede iko sa lomana tiko na cakacaka. Dede iko sa lomana tiko na ka ni vuravura oqo ena bogi vinaka ni siga nikua. Ia e dua na Kalou e takoso ena bua, ni kauwaitaki na bua ena bogi vinaka ni siga nidai. Vakasausau sara mada vua na Kalou ena bogi vinaka ni siga nidai. Lololo mada ga vei koya tiko e yasamu. Qai tukuna vei koya, e rairai vinaka vei au ko iko ena bogi vinaka ni siga nikua. Niu na sureti tiko e dua na bula ni dua na cauravou. Mission tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Qai talatala tale tiko ga. Cauravou sara mai Savusavu, mai Vanua Levu. Na kidavaka mada ga na bula nei talatala Emosi Vunivalu ena bogi vinaka ni siga edai. Me na mai talanoataka mada ga vakalekaleka na veika vinaka, na veika talei sa cakava tiko na Kalou ki na dua na bula ni cauravou ena bogi vinaka ni siga nikua. Au na sureta tiko na nona bula. Na tikina 13 kaya vei keda na iVola Tabu. Au sa rawata na ka kece ga oqo ena vuku i Karisito. Baleta o koya ga oqo sa vakaukauwataki au. Ena yakavi ni siga edaidai au vakavinavinakataka na Kalou ni mai duri tale ena dela ni soqosoqo ena Bua mo mai tukuna ga. So mai vakatusa na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Ena yakavi ni siga nikua me vaka au ni sa qai vakamacalataki oti. Au cauravou gone ni Vanua Levu na yasana o Cokadrove na koro mai Tacilevu. Au sa qai yabaki 22 na yabaki oqo. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni digitaka na noqu bula. Rawa kina vei au mo mai duri kina ena yakavi ni siga edaidai. Au rawa ni kaya ena yakavi nikua, au lako mai dua na matavuvale e sega ni rawa ka vinaka. Keitou dau susu tu ga mai na farm. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou ni Kalou oqo e qai tomika mai na neitou bula mai na vanua keitou a susu tu mai kina. 2002 na Kalou qai bless taka na neitou bula ni matavuvale. Mai na loma ni veikau, na loma ni colo, na Kalou qai tomika mai kina na neitou bula. Yaco na gauna keitou vakabisinisi, keitou gole sara i Taveuni, keitou export taki dalo, na kena voli tiko na dalo me kena vakau tiko ni vavalagi. Au vakavinavinakataka na Kalou na veika e vakarautaka na Kalou ki na noqu bula na yakavi ni siga edaidai. Au rawa ni kaya au dua na cauravou beci, dua na cauravou au sega ni dau rawa ka vavinaka na ka ni vuli. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou oqo me na noqu nothing, na noqu mai nobody tu na noqu bula. Na Kalou qai digitaka na noqu bula me rawa kina vei au mai something, me rawa kina vei au mai dua tu kina na ka. Ena yakavi ni siga edaidai. Dina vei keda na vosa ni Kalou, kaya vei keda na iVola Tabu, Neumia 1:7. Sa yalovinaka ko Jiova, e vakaruru kaukauwa na siga ni rarawa, ka sa kilai ira era sa vakararavi ki vua. Yaco na gauna keitou lako tale mai kina i Savusavu, au rawa ni kaya keitou lako mai, au lako mai dua na matavuvale, noqu matavuvale, noqu ta, noqu na, dua na ka na qaravi Kalou. Au lako mai kina, au susu mai na dua na lotu, lotu Assemblies of God. Gauna keitou sa toso mai kina tu qaravi Kalou, gauna keitou a nothing tu kina, dua na ka na bula ni masu, dua na bula, dua na ka na bula ni vakasaqara na Kalou, dua na ka na bula ni guta na cakacaka ni Kalou. Na gauna keitou sa receive taka kina na ilavo, na gauna sa tiko kina na lori, sa tu na vale, yaco na gauna me keitou sa yali tani mai kina ena mata ni Kalou, sa sega na dabe vakamatavuvale, sa sega na masu, sa vaka me ka ni cava tale vei keitou na masu, ni sa tu rawa tu ga na, tu rawa tu na ka. Au sa toso ga mai noqu bula vakavuli, yaco na gauna mo sa curu mai na secondary school, mo sa lai vuli kina Savusavu Secondary, mo lai fomu tolu kina, term one ga au sa sega ni vakaotia na vuli. Au dro ga mai koronivuli, gauna sa dro mai kina, au sa bese ni veivuli kea, baleta ni koronivuli e dau vakabibi tu ga na soka. Au rawa ni kaya au dua na cauravou, dua noqu taledi tu ga na qito rakavi. Ni gauna se gone lailai mai kina, au dau kaya tu ga meu na ka levu, e meu na dara na siqeleti vulavula. Ia dua tani noqu vakanananu, dua tani ga na vakanananu ni Kalou baleta na noqu bula. Ena yakavi ni siga nidai, dina vei keda na iVola Tabu, kaya vaqo na vosa ni Kalou, na vola i Jeremaia 29:11. O yau oqo sa kila na nomuni yaloqu na vukumudou, sa kaya ko Jiova. Nanuma mo dou vinaka ka sega ni dou ca, ka meu solia vei kemudou na nomuni vinaka ena gauna e muri. Au sa dro mai koronivuli, au sa mai tu ga i vale, sa qai noqu cakacaka tu ga na tereni. Cici vakamataqilai, cici ni sigalevu, cici ni yakavi, era sa kaya na tamata niu sa lialia. Au sa qai lako tu ga na tereni, au sa qai dau masulaka vua na Kalou. Turaga, ni vakarautaka tale vei au e dua na koronivuli meu lai vuli tale kina. Na gauna au sa curu mai kina dua na club mai Savusavu, na gauna au sa tiko dua na club ya, au sa qai yabaki 15, au qai vakavinavinaka vua na Kalou. Lako tu ga mai dua na turaga qai kaya vei au, o iko mo sa na lako na academy mai Nadi. Au lako yani mada ga na academy Nadi, au lako yani meu lai curu yani na Nadi Muslim Rugby Academy. Na gauna au sa lako yani kina, raici au, o, ko na dau tara tiko na ka ni qito i kea, ko sa raici au, raica ni gone lailai, sa kaya ko sara vei au, iko yabaki vica? Au yabaki 15. Sa qai kaya o koya, iko sa na lako mada ga mai trial mada ga. Au lako yani lai trial, au vakavinavinaka vua na Kalou ni sega ni kaukauwa vakatamata. Sa rauta me kaya na iVola Tabu, na Sakaraia 4:6, kaya vaqo na iVola Tabu, ni sega na kaukauwa, sega na qaqa, ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova, ni lewe vuqa ena yakavi ni siga nidai. Na kaukauwa ga ni Kalou qai veivakarautaki kina na noqu bula. Yaco mo digitaki mo lewe na koronivuli ya, na gauna sa toso kina na noqu bula vakavuli, 2007. Qai so, 2006 me na 2007. Loma ni, sa qai term 1 tiko ga qai sogo na koronivuli. Gauna sogo kina na koronivuli mai Nadisi Muslim Rugby Academy, gauna sa sogo kina na koronivuli, au sa qai vakanananu tu. Vula cava tale beka au sa na qai toso tale kina. Au sa qai noqu cakacaka tu ga na tereni, noqu cakacaka tu ga na vakaukauwa yago, au qai vakavinavinaka vua na Kalou, na vula sara ga e sega ni tu kina noqu vakanananu. Qai qiri tu yani o ratou na Fiji Rugby Union na loma ni 2007. Na gauna sa qiri kina o ratou na FRU, o ratou sa qiritaka mai, o ratou sa tara na yacaqu, kaya o ratou vei au, iko mo lako mada mai Suva. Na gauna sa lako mai kina i Suva, sa mai tarai noqu profile ka vaqito, sa mai laurai, sa qai kaya o ratou vei au, iko mo na lai vuli Lelean. Au gauna sa vakarau lako kina mo lai vuli Lelean, qai dua na turaga qai lako tu ga mai, ko dua ga vei iratou na ka ni FRU i loma ya, sa kaya o ratou vei au, dua na koronivuli sa qai dola tale ga na yabaki qo. Koya academy tale ga, tiko qori Nabua, Nabua Secondary. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou, na Kalou qai biuti au mai Nabua Secondary na 2007. De dua eso na gonevuli duri tiko na yakavi ni siga nidai, kemuni raici au, kemuni tale ga rawa ni kilai au. Au lako mai na Nabua Secondary ena 2007, na term 2, na gauna lako mai kina, au se cauravou gone, cauravou gone sara. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou, ni Kalou qo qai vakaukauwataka tiko na noqu bula. Na loma ni term 3, au qai vakavinavinakataka kina na Kalou, term 3 ya. Sa lako mai dua na sponsor, sa lako sara mai Niusiladi. Au sa lako tale mai me vakaukauwa yago, 2008, mo vavarau sara tu ga mo lako yani Niusiladi. Gauna sara tu ga au vavarau tu kina mo lako. Au dabe sara tu ga loma ni basi, levu na gauna au dau lako tu na kereste, dau caka tu kina na vunau, au dau rogo vosa ni Kalou, gauna caka kina altar call, dua na ka noqu dau lako tiko yani mo dau lai solia tiko noqu bula vua na Kalou. Na dua na gauna dabe tu ga loma ni basi, au dabe tu ga vaqo, dua na cauravou dabe tiko ga e yasaqu, keirau sa veiwasei tiko, au tarogi koya sara, cauravou, iko sa yabaki vica? Kaya o koya vei au, au yabaki 18. Au sa raici koya cauravou gone, au raica noqu bula, au tale ga yabaki 18. Au sa qai kaya vua, taciqu, au tale ga au sa via kaulotu. Kaya o koya vei au, loma ni bai qo, sega ni dua tale na ka e saumi. Emeni. Rua ga na ka iko mo sauma mai. Talairawarawa, vakarorogo. Na Kalou na qai vakayagataka nomu bula. Mai na taledi ni qito au lako mai kina, qai vakavinavinaka vua na Kalou, qai veisautaka noqu bula. Emeni. Au tereni tu ga baleta na ka ni qito rakavi. Au sega ni kila niu tereni tu baleta dua na siga au mo na taubaletaka na vosa ni Kalou, na kena kau tiko na tukutuku kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakavinavinakataka kina na Turaga. 2008, 28 ni vula o Me, au solia kina noqu bula vua na Turaga o Jisu. Mo sa mai kauta na vosa ni Kalou. 2008, 2009, 2010, 2011, na yabaki sa oti. Ka 18 ni siga, au sucu kina na ka 18 ni siga ni 1990. Ka 18 ni siga na yabaki sa oti na Janueri, au mo yabaki 21 kina. Au qai vakavinavinaka vua na Turaga, digitaki tu na noqu bula. Mo bau vuka tu yani Tongatapu. Mo lako ga mo lai tei lotu yani Toga. Au sega tu noqu vakanananu mo dua na siga mo na vuka o na waqavuka. Dua na gauna dau tautaubale tu ga e gaunisala qo. Taubale cake, taubale sobu. Au sega ni kila tu ni dua na siga na mai duri tale i ke. Mo mai kaya ga i Nabua ni bula e tiko ga vua na Gone Turaga o Jisu. De dua e so beka na cauravou, iko dau vaqara tiko beka na qito. De dua iko dua beka na cauravou, o vaqara tiko mo tosotaki tale dua tale na levolo ni vakaukauwa yago. Au via kaya vei iko, ni ko sema ga vua na Turaga, na Turaga gona na qai veivakarautaki kina nomu bula. Kaya vaqo o Jisu, au sa lako tiko ga mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Janueri na yabaki sa oti au vuka yani Toga, yabaki 21. Loma ni Janueri au lako yani, au lako mai, me yacova mai qo, au sa lako vakalima, au vuka yani, au vuka mai. Baleta na cava? Baleta niu cakava dua na digidigi meu lako mai na Gone Turaga o Jisu. Noqu matavuvale, yaco na gauna mai kavoro, veibiwataki na, e sega ni vakasuka noqu bula meu lesu tale i muri. Baleta au vakadinadinataka, kaya vaqo o Tevita ena Same 16, i Jiova na noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Au vakabauta dua beka na matavuvale kavoro e vakarorogo tiko beka na yakavi ni siga nidai. De dua iko sa veivala, de dua sa dro beka o ta, dro beka o na, de dua e kavoro tiko beka na bula. Au via kaya vei iko, ke sa rawa ni cakava vei au na Kalou, na Kalou tale ga qori ni cakava kina na nomu bula. Ke sa rawa ni veisautaka na noqu bula na Kalou, na Kalou vata tale ga qo e rawa ni veisautaka na nomu bula ena yakavi ni siga nidai. Vakalesuya tale vua na Kalou na cecere, na dokai me nona tiko ga ena yakavi ni siga nidai. Ka tiko vei keda na iVola Tabu na Jope 42 tikina e 2. Au sa qai kila ni kemuni sa rawata na ka kece ga. Sega ni tara vei keda ni sa dau nanuma ena yakavi nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dou vakarorogo tiko ena yakavi ni siga nidai, rogoca. Dou vei kanakana mo rawa tiko ga na tavako, sega ni rabaka na veisau, keitou via kaya vei iko nikua. Rawa ni veisau kevaka o ciqomi Jisu me nomu Turaga, mo nomu iVakabula. Ena yakavi ni siga nidai, kaya vei keda na iVola Tabu. Karua ni Korinica 5:17, tamata ga tu vata kei Jisu Karisito e buli vou. Lako tale na veika makawa, raica. A cava vinaka edai. Vakasautaka mada na Turaga na yakavi tale vinaka edai. Keda vakasarau tu bula number one. Tavi keda na talatala ni oti vei keda na yakavi nikua. Dodonu vakasoso vua na Turaga na bogi ni siga nidai. Ka vei keda na Aisea wase 59 tikina e 1 kei na 2. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Sega ni dudu na noda ligana me rogoca na nodaru masu. Ia na nodaru ivalavala ca sa tawasei kedaru mai vua na Kalou. Dua beka na matavuvale sa voleka tu na veibiu. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Dua beka na cauravou ko sa tao, sa tavutu. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Dua beka dua na marama tauvimate tu ena bogi ni siga nidai. Keitou duri eke me keitou kaya mai lomalagi e cake ki Nabua. Sega ni lekaleka na ligana me dodo yani ki na flat naba vica tiko qori, ki na block naba vica tiko qori, me cakacaka mana veivakabulai. Na Kalou oqo, baleta e kaya na nona vosa, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vosa mada ga vua na Turaga, vuku sara vakatoka Samu, qai kaya vaka ko Jisu, o koya rawata na ka kece ga. Au na sureta kau kina vakaturaga na noqu itokani, talatala wa me lewa ravu, naba 5 locks, qitotaka na timi ni Viti ena World Cup ga sa qai oti qo, ni na rai toka mai qori vaka-T-shirt tu ga vaka three quarter, sa qai lesu sara tu ga mai qo na trials. Au kila ni vanua qo Nabua era tubu cake kina vica na yaca rogo ena buturaka, ena buturara ni qito rakavi. Ia dua na cauravou qo ena mai duri na yakavi ni siga nidai me na mai vakadinadinataka na vinaka ni qarava na Gone Turaga o Jisu Karisito. Club game ena Sale Sharks mai Manchester, Igiladi. Ia tiko na yakavi nikua, sega ni vu ni Sale Sharks ena vuku ni matatimi ni Viti. Tiko nikua me matataka dua na timi e sega vakadua ni druka, ena sega tale ga ni druka rawa dua na gauna. Ka vata na tale ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakasoso mada ga vua na Turaga, ni na kidavaka tu na nona bula ena bogi ni siga nidai. Haleluya. Joni 10:10, sa sega ni lako mai na noqu butako, me rawarawa ka vakarusa. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Au tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua, au vakadinadina bula, ni o yau e dua na cauravou, e dua na turaga, a butako tu na noqu bula na tevoro, a saga me basuraka, a saga me vakarusa. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni a qai takoso na vu ni bula, na vu ni ka dina ko rawa me tu cake tu kina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au mai tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua, e rairai beci beka noqu isulusulu, e rairai beci beka noqu tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia o yau, au kaunitaki au ena yakavi ni siga vinaka nikua meu tamata kalougata, meu bau digitaki tu, meu mai tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua, meu tukuna na cava na vinaka, na talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Au sa qai ma lesu tu ga mai qo na rara ni qito. Emeni. Na qito na yakavi ni siga vinaka nikua, dodonu me vakayacori me lautoka. Emeni. Ia dua tani na tuvatuva mai lomalagi. Haleluya. Last minute sara ga qai veisau na qito me mai caka na qito e Suva. Haleluya. Emeni. Baleta na cava? Sega baleta na qito, baleta mo mai tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua, me baleta e bula e dua e tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, mo mai bula na nomu bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au duri, au vakavinavinaka, au vakadinadina bula ni o yau dua na tamata o sa vakatovolea kece na veidraki ni bula kece ga. Haleluya. Emeni. Na gunu, na butako, na drugs, na veibuturaki, ka kece ga au sa vakatovolea kece ena dela ni vuravura oqo. Haleluya. Baleta na cava? Baleta niu vakasaqara tu ga e dua na ka, au vakasaqara tu ga na vakacegu. Au sega vakila ni vakadua ni kila ena noqu dela ni vakasaqara tu, au sega ni kila niu vakasaqara tu na vakacegu. Na veivanua kece au gole kina, au vakasaqara tu kina na vakacegu, au vakasaqara kina na rogo, au gunu. Emeni. Au lako i ke, au kana na marijuana, au kana na tavako, au kana na veidraki ni bula taucoko ga, au vakatovolea. Baleta na cava? Baleta niu vakasaqara tiko e dua na ka me vakacegu kina na noqu bula. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni qai dusia o koya na gaunisala. Ena dela ni noqu vakasaqara, au sega vakadua ni tara, ni tadra, ni noqu, me vakasamataka mada ga ni noqu bula sa tekivu siro sobu tiko ga. Kena levu ga ni noqu vakataratara, kena levu ni kena siro sobu na noqu bula. Me yacova sara ga e dua na siga, haleluya, qai voleka ni kacivi kina na noqu bula. Sega ni baleta ni tuvatuva ni Kalou, baleta na tuvatuva ni tevoro ki na noqu bula. E vaqitora tu na noqu bula, e vakawaleu tu ena veika e vakaraitaka tu mai ko vuravura. Na gunu, na tavako, marijuana, veidraki ni bula kece ga. Dau yalewa, au sa vakatovolea kece ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au via tu cake meu tukuna vei iko na wekaqu, na taciqu, ena o na sega vakadua ni kunea kina na vakacegu. Na irogorogo, na ilavo, o na sega vakadua ni kunea kina na vakacegu. Au tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au vakadinadina bula ni au vakasaqara tu mai na vakacegu ya. Ia au qai vakavinavinaka vua na Kalou ni qai takoso na noqu bula, ni qai vakaraitaka vua na Kalou ni o yau au vakasaqaqara tiko. Keda bula tiko na dela ni vuravura oqo, da bula tiko ga ena bula ni vakasaqaqara. Ke sega ni tiko vei iko na Gone Turaga o Jisu Karisito, na nomu iko na vakasaqaqara tiko ga, o na vakasaqara tiko ga na vakacegu ya. Ia au sa via tukuna vei iko na wekaqu ena yakavi ni siga vinaka nikua, na vakasaqaqara mo raica ena yakavi ni siga vinaka nikua, ke me tu cake ena yakavi ni siga vinaka nikua, au via kaya vei iko, na vakacegu tiko ga vei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vosa na Gone Turaga o Jisu Karisito ena Jona kena wase 4, vei koya na marama na bati ni tobu mai Saika, na wai tiko vei oqo ena tovure tu ga ki na nomu bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au sa via tukuna, au sa via bula nomu bula. O iko cauravou, o iko goneyalewa, ke iko vakasaqaqara tiko ena dela ni vuravura oqo, o vakasaqara tiko na rogo, o vakasaqara tiko na ilavo, au sa via kaya vei iko, matai mada ga mo cakava na matai ni kalawa, mo lesu vei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakasaqara taumada na matanitu Kalou, ena qai veikuritaki vei iko na vaka kece oqo. Emeni, haleluya. Ka kece oqo, dua na siga ena biuti mai, daru biuti vuravura oqo. Na ka kece oqo daru vakasaqara tiko ena biuti mai. Io, sa qai vakatago vei kedaru na gaunisala cava daru na qai muria, daru na gole na mawi, daru na gole matau. Au sa lesu mai na veivuravura lelevu, au sa taura na kena ilavo, au sa kania na kena kakana, au sa gunuva na kena wai. Io, au via tukuna tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, e sega ni vaka ga niu taura na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ke tiko na ilavo, ke sega ni ilavo, au vakacegu tiko ga. Ke bula vinaka, se tauvimate, se mavoa, au vakacegu tiko ga. Ke rarawa na yaloqu, e tagi, e kavoro na yaloqu, keitou vakacegu tiko ga vakaveitamani. Baleta na cava? Baleta ni keitou vakarautaki tiko ni tou bula vei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ke ra vakadukui keitou, o ira na wekai keitou, baleta na yaca ni soqosoqo tu qo, rogoca, na Kalou oqo e se bera vakadua ni se bau veisau. Ni ra biuti keitou na wekai keitou, e so tale na weka vou. Keimami era, e vakayaloyalotaki ira mai na Kalou. Emeni. Baleta me cava? Baleta me tarai cake kina na neitou bula. Emeni. Ni leqa na kakana, ni lala na taga, e vakaveivakarotaki na Kalou ki na neitou bula. Rogoca, e sega ni tukuni me keitou dau qito me levu tu vei keimami na lavo. Keimami tale ga dau kabasu na taga. Haleluya. Ia rogoca, sa via kaya vei iko ena yakavi ni siga nikua, ni tamata ga e vakararavi vua na Kalou, ena veivakarautaki na nona bula na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. 2009, keitou tiko voli qori ena vanua o Namadi Heights. Emeni. Sa qai tekivu kina na noqu cavuikalawa mai vei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Qai sasaga na vu ni ca me takoso ki na noqu bula, me saga me kauti au lesu tale ki vuravura. Yali na cakacaka, yali na kontaraki, sogo na ilavo. Vakarau vakasucu tu na marama na watiqu. Qo e dua tiko na gauna ni Ruckus for Jesus ena 2009. Haleluya. Qai cava e cakava na vu ni ca, saga o koya me takoso, me basubasubasu mai kina neitou bula. Emeni. E so vakadua na ka na ilavo ni neitou baqe. Au sa qai vakanananu tu i vei na vanua meu na vakaraici kina na ilavo me rau kana kina o rau noqu veitinani. Noqu cauravou lailai se qai vica ga na siga i vale. Haleluya. Sa veiciciyaki na noqu vakasama, sa veiciciyaki na noqu vakanananu. Au sa taubale, sa collectaka mai na ilavo, au sa vodo i ke na basi ni Namadi kea, sa gole sara ni Suva. Lako ena ANZ, au vakatovolea me bau rawa mai na ilavo, qai tukuna o ratou vei au, o iko mo na lesu tale ki nomu baqe i Igiladi, baleta keitou sega ni access-taka na nomu ilavo. Au sa wili, saga meu tara na ilavo noqu taga me bau voli kina top up, sega mada ga ni ilavo e tu vei au. Rogoca, au sa qai tucake tu ena siga ya, era pasi vaqo na tamata, era pasi vaqo na tamata ina tauni levu i Suva, na totoku ni baqe na ANZ. Au sa vakanananu tu, isa Turaga. Sa na vakacava mada qo? Noqu draki ni bulumakau, au na cici na money lender. O ratou na tuakaqu, o ratou na wekaqu, era cakacaka vinaka tu i Suva qo. Au sa qai tucake kea, au sa qai lako mai noqu vakanananu. O yau, meu sa na cakava dua na digidigi. Meu sa na vakararavi mada vua na Kalou qo. Au dau rogorogo tu ga ni o koya o Jiova Jaire, na Kalou ni veivakarautaki. Se bera vakadua ni noqu bula meu vakadinadinataka na ibalebale ni vosa oqo, na Jiova Jaire. Au sa tucake tu kea, au sa vakanananu, Turaga, nikua au sa na vakatovolei iko kina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Au qai rubi cake mai dua na taubale mai Suva. Taubale mai Suva, vakamuria sara tu ga mai, cabe cake mai Turaki, au yaco mai valenibula, au sa vakasama tu kea, dua na ganequ e cakacaka tiko i valenibula. Au sa, Turaga, au sa na vakararavi tu ga vei iko qo. Taubale tu ga mai, yaco mai FIT, na marama na tinaqu, lecturer i FIT. Au sega ni bau lako noqu vakanananu kea, meu bau curu kea, meu lai kere ilavo vei na marama na tinaqu. Pasi cake mai vei na headquarters ni Fiji Nursing, na tuakaqu, o koya lecturer ina Fiji School of Nursing. Au sega vakadua noqu vakanananu meu na lako kea meu lai taro ilavo kea. Na noqu vakanananu tu ga, au sa na vakadinadinataka mada na noqu qaravi Kalou. Au sa na tovolei koya. O yau o Jiova Jaire, o yau meu vakadinadinataka mada na yaca oqo na Jiova Jaire. Au sa qai taubale tu mai kea, noqu taubale tu ga mai noqu vakanananu. Au sa vakanananu tu ga, Turaga, nikua au sa na vakatovolei iko kina. O iko mo na veivakarautaki na noqu bula. Turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, niu cabe cake yani keri, e voleka yani na draiva ni tauvale, sa siro sobu mai na marama na watiqu vata kei dua na marama tale, rau sa draiva tu mai e dua na motoka loaloa. Keirau sa ki gole yani qo i Suva me keirau vaqarai koya yani. Keirau via tukuna ga vei iko, e dua na veni e kele tiko mai ya, era sinai tu kina na kakana. Na dalo, tavioka, na ika, e sinai kece tu na veni qori. Na goneyalewa qo, drau vulica mada. O koya, e lawa o koya. A cakacaka tiko mai, o suka na cakacaka, a lako i vale, masumasu tiko, qai vosa vua na Kalou me kauta mai na ilavo oqo, me lako na supermarket, me voli na toa, na ka kece e tukuna vua na Kalou me veivoli, me kauta mai ina vale oqo. Turaga kei na marama, na siga ya, na noqu levu ni noqu marau, au sa sega ni kila ni sa turu mai na wa ni mataqu. Au sa qai vakadinadinataka kea ni na Kalou oqo e se bera vakadua ni se bau veisau. O koya e se bera vakadua ni vosa lasu. Ni ko vakadinadinataka na nomu qaravi koya, se mo vakararavitaka na nomu bula vei koya, o koya ena sotavi iko na level ga o iko kalawa yani kina vei koya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sega wale ga ni dua siga, e tolu na macawa, va na macawa, na kakana e lako tu ga yani vaqo ni tauvale. Na ilavo era lako tu ga yani. Me yacova sara na noqu konitaraki. Au tu ga na noqu loma ni vale, na konitaraki e curitaki yani noqu loma ni vale. Ia rogoca, ni sega tu mada ga ni ilavo vei au, au sa leqataka meu na lako vakacava i ke na airport. Ni sega tu vei au ni ilavo. Keirau dabe ga, keirau masu. Rogoca na ka qai cakava vua na Kalou. Keirau tu tu ga vaqo, sa taqiri na talevoni. Qiri mai e dua na goneyalewa, nona tea break mai na vanua e cakacaka tiko kina. Keirau se bera ni sotava koya vakadua. O koya vaqara mai neirau naba, qai qiri vakadua na office ni New Methodist i Laucala, qai kerea mai koya kina na neirau naba. Qai tukuna o koya, au tea break, au dabe tiko noqu, na vanua ni tea break, au masumasu tiko. Qai vosa vua na Kalou, e vakaraitaka mai na matamudrau ni dua na ka drau gadreva tiko. Keirau qai kaya vei koya, ka ga sa biuta na loma na Kalou na Yalo Tabu, ko sara ga qori. Qai tukuna o koya, na yakavi drau gole mai, tou sota e dua na vanua, au na solia vei kemudrau na kiu ni motoka. Haleluya, amen. Na yakavi ya keitou gole sobu, keitou sota ena tauni, full tank tu na Honda Civic. Haleluya. Vodo na motoka, drop taki Nadi, lesu mai na marama tiko, au vuka yau i Tali. Haleluya. Au tucake tiko na yakavi ni siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, au sega ni tucake mo mai vakatasuasua se mo mai qito na matamu na yakavi ni siga vinaka nikua. Au via tukuna tiko vei iko dua na ka dina. Kevaka iko via vakarere mo sotava na veivakarautaki ni Kalou na bula, o iko mo vakadinadinataka na nomu qaravi Kalou. Ke dua beka sa vakaporokaramu tu na nomu qaravi Kalou. Ke dua beka Baleta sa lotu dede tiko mai. Ia ko sega ni raica tiko na veivakarautaki ni Kalou kei na nomu bula. Ia sa via bula nomu bula na yakavi ni siga vinaka nikua. Kevaka iko vakadinadinataka nomu lotu, mo qaravi koya vakayalo ka vakaidina, o koya na sotavi iko na dredre cava ga o iko tu kina qori. Rogoca, o iko tiko vei iko na dredre, e tiko tale ga vei au na dredre. Ia rogoca, na iwali ni leqa e dua vata ga na nodaru iwali ni leqa. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au via bula nomu bula cauravou, au via bula nomu bula goneyalewa. Na ka iko vinakata tiko qori e tiko ga ena ligana na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia rogoca, na irogorogo ena sega ni kauta mai vei kedaru e dua na ka. Na ilavo ena sega ni kauta mai vei kedaru e dua na ka. Ia rogoca, na veika kece ga daru gadreva e tiko ga vei na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au mai tu cake tiko ena yakavi vinaka nikua. Au via bula tiko na nomu bula, cauravou kei na goneyalewa. Au via kaya vei iko, kevaka iko nanuma tiko me iko sa tiko mada i vuravura mo enjoy-taka na nomu bula, au kaya vei iko, o iko sega ni enjoy-taka dina tiko. Baleta na cava? Ni ko gunu tiko qori, ni ko mateni tiko, ni ko gunu qori tiko, ni ko yadra mai na siga tarava, na dredre qori, na iko leqa qori, ena sega ni yali, ena tiko ga. Ia rogoca, ena kuri tale vei iko. Au vakadinadina bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Na leqa, na dredre au sotava. Haleluya. Au kauta tiko vanua cala. Au nanuma niu na gunu, ena yali na noqu leqa. Au nanuma na kana tavako, me na yali na noqu leqa. Au nanuma meu na kana marijuana, me na yali na noqu leqa. Ia rogoca, meu yadra mai na siga tarava, na leqa e se tiko ga vei au. Haleluya. Baleta na cava? Baleta niu vakasaqaqara cava, vakasaqaqara cala tiko. Ia na gauna au sotava kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, na ka kece ga e veisotari kina kei na noqu bula. Na mavoa, na tauvimate, se na dredre cava e tiko ga vei na ligai o koya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au mai duri, au mai bula tiko na noqu bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au sega ni maduataka. Haleluya. Au sega ni maduataka na tukuna ena yakavi ni siga vinaka nikua. Noqu isulusulu e sega ni tarovi au. Baleta na cava? Baleta ni bibi tiko vei au na yaca ni koya na gone oqo, Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au bula tiko na nomu bula cauravou, au bula tiko na nomu bula goneyalewa. Cavu kalawa mai ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ko ni raici koya ko tiko e yasamu qori. Raica, ko tiko e yasamu qori, o koya na sagai iko ga me dreti iko tiko e muri. Ia raica, kevaka iko vinakata na bula, cavu kalawa mai ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ko ni raica na nomu isulusulu, ko ni raica na wekamu, ko ni raici ta, ko ni raici na. Iko raica ga, o iko mo rawata na bula. Baleta e dua na siga daru na duri ruarua ena mata ni koya na Kalou oqo, daru na saumi tale kina kei na veika taucoko daru vakacakava tu mai na nodaru bula ena dela ni vuravura oqo. Ena sega ni saumi tale kina na, ena sega ni saumi tale kina nomu brother qori se nomu friend qori ko tiko e yasamu qori. O iko na saumi tale kina. Ia au sa via kaya vei iko ena yakavi ni siga vinaka nikua, ni se tiko vei iko na icegu ni bula, cakava rawa kina e dua na digidigi ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au mai tu cake, au bula nomu bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au voleka soti iko vua na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai, me nomu duadua ga ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasausau tale mada vua na Kalou ena bogi vinaka ni siga edai. Kaya tiko o Paula vei ira na isoqosoqo mai Kalatia 6:14. Ia ko au me kakua sara na ka tani meu rekitaka. Na kauveilatai ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. O koya sa vakauta kina vei au kei na kauveilatai na veika vakavuravura. Ko i au tale ga kei na veika vakavuravura. Na mua, ke dua na ka me daru rekitaka tiko ena loma ni tolu na bogi, ena takoso tiko kina kei na Ravouvou mai Peceliema, se koya na Gone Turaga o Jisu. Daru rekitaka mada na kauveilatai oqo. Baleta ko koya e sega ni dua na ka e dredre vei koya. Lali ko vate, na lali taga. O koya oqo e rawata na ka kece ga. Ena bogi vinaka ni siga edai. Ke sa vosa ga me veisau na wai me waini, ke sa vosa ga me rua na cagi, e maravu na wai, ke sa vosa ga me tucake na mate ni oti e va na bogi na mani bulubulu. Na cava e dredre kina me na lali ko vate qori? Na cava e dredre kina me na lali taga qori? Na cava e dredre kina me na kavoro qori? Na cava e dredre kina me na veimu qori? Na cava e dredre kina na veiwekani? Ena bogi vinaka ni siga nikua, baleta e dua na Kalou, o koya e lomani na mua, e lomani iko ta, e lomani iko na, e lomani iko cauravou kei goneyalewa. Ena bogi vinaka ni siga edai, e kaya ko na vosa na 3:14, tukuna o koya, au sa lako mai me rawa vei ira na bula, ia me rawa vakalevu sara. Ena bogi vinaka ni siga edai, vakasausau sara mada vua na Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Lululu mada ga vei koya tiko yasamu, kaya tiko vei koya, e daidai na nodaru bogi. Kaya vei koya, kaya vei koya, lululu vaka ga tu na vaka. E daidai na nodaru bogi ena bogi vinaka ni siga nikua. Au taura gona vinaka qo mo veikidavaki tale kina vakadua ena loma ni tikotiko vinaka qo na Bua Top Line ena bogi vinaka ni siga edai. Veitaba tolu kece sara, mai ra sara, mai ra sara. Aleluya, ena bogi au sa kidavaka na nomuni bula yadudua. Vakayakavi tiko beka, lesu tiko beka mai na qito, lesu beka mai na cakacaka, dabe tiko beka vakamatavuvale. Keitou sa taura na gole vinaka qo me keitou kidavaka na nomuni bula ena yaca talei talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito ena bogi vinaka ni siga nidai. Kau sega tale ni guilecava, eda na veikidavaki tale tiko ga e vuravura eda sarasara tiko ena bogi vinaka ni siga nidai. O ira tale ga na veiyasai vuravura era sarava sara tu ga mai vakamatata na veika e vakayacori tiko e Nabua ena bogi vinaka ni siga nikua. Ka da na veikidavaki yani vei ira na wekada era sarasara tiko mai ena bogi vinaka ni siga nidai. Na kidavaka mada ga na bula nei qase Caucaunibuca, Rupeni Caucaunibuca mai Varanise. Senior Pastor Joshua Koto mai Igiladi. Kubuabola and family mai Igiladi. Naduva and family mai Igiladi. Uluiviti mai Igiladi. Banuve mai Igiladi. Da vakasautaka mada na nodra bula vua na Kalou na veiwekani. Aleluya. O iko, o iko, o kalougata Nabua ni ko sarava matanavotu. Ia ko ira mai na veiyasai vuravura, mai Varanise, mai Igiladi, era bau divo tu. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ni vakatara eso na veibiau livaliva vuni. Emeni. Me rawa ni yacovi ira kina na wekada era tiko mai vakayawa me ra bau vakaivotavota tale ga ena vosa ni Kalou me na rogo tiko vei iko e Nabua ena bogi vinaka ni siga nidai. Na kidavaka tale ga na bula nei talatala qase Vilimoni Tava mai Igiladi, Senior Pastor Soro Kadavu mai Northern Ireland, Senior Pastor Meo mai Jamani, Pastor Rika mai Saiparusi, Senior Pastor Tui Caucau mai Jamani, Saul and family mai Jamani, Sositheni mai Jamani. Ka le 16 era sega tiko ni, era anu sara tiko mai, era sarasara tale tiko mai ena bogi vinaka ni siga nidai. Keimami sa taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaka na nomuni bula yadudua ena yaca talei ga ni Gone Turaga ko Jisu Karisito ena bogi vinaka ni siga. E Nabua, keimami sa veikidavaka tiko yani ki vei kemuni, nomuni living room se na vanua cava ni yadra bogi tu kina ena bogi vinaka ni siga nidai. Ena kidavaki tiko yani ena yaca i Jisu ena bogi vinaka ni siga nikua. Sega tale ni guilecava mo na kidavaka na tamata qaqa ni Kalou me na mai domo ni Kalou tiko vei keda ena bogi vinaka ni siga nidai. Qase levu ni soqosoqo lotu vinaka oqo, na New Methodist Christian Fellowship, ka italatala veiliutaki tale ga ena Souls to Jesus Ministry ena bogi vinaka ni siga nikua. Da kidavaka mada ga na bula ni ravasausau levu vua na Kalou. Da kidavaka tiko na bula ni talatala qase Atunai Savulono ena bogi vinaka ni siga nidai. Matai tiko ni tou bogi, ka keitou na mai tolu tiko na bogi ena vanua vinaka oqo Nabua. Sega tale ni dua na ka na veiwekani, na vosa duadua ga ni Kalou ena kauta mai na vinaka, ena kauta mai na bula, ena kauta mai na veisau, ena kauta mai na taucoko ki loma ni bula ni matavuvale ena bogi vinaka ni siga nidai. Vosa ga ni Kalou me na noda vata ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa kune mai na Veiyalayalati Vou, na vola nei Luke, na kena wase levu ga e 15, tekivu noda rogoca mai na ika 11 ni tikina me yacova na ika 20 ni tikina. Luke na kena wase levu e 15, tekivu noda rogoca mai na ika 11 ni tikina me yacova na ika 20 ni tikina. Kaya vei keda na vosa ni Kalou. Sa kaya tale ko koya, e dua na tamata sa lewe rua na luvena tagane. Ka sa kaya vei tamana ko koya sa gone vei rau, i tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau sa vota me noqu. A sa vota vei rau na iyau. A sa bogi vica mada, sa qai kumuna vata na ka kece ga na gone, ka lako tani ki na dua na vanua vakayawa, ka sa vakaiyali kina na nona iyau ena ivalavala vakamarau ca. Ia ni sa vakaotia kece, sa qai tubu na dausiga levu ena vanua ko ya. A sa qai dravudravua sara ko koya. A sa laki tiko kei na dua na lewe ni vanua ko ya. A sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. A sa garova na qana era dau kania na vuaka me mamau kina na ketena. A sa sega e dua sa vakani koya. Ia ni sa kila yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia ko yau, kau sa mate ena viakana. Au na ia ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua, tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau na sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Lesi au meu vakataka e dua na nomuni tamata sa voli na nona cakacaka. A sa ia ka lako vei tamana. Ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici, ka mokota, ka reguca. Me ceguva, vosa vakalougatataka na Yalo Tabu ni Kalou na nona vosa. E rogorogo vei keda ena tiko na nodratou bula na cauravou ena bogi vinaka ni siga nikua. Kemudrau na taciqu, Noa, Ame. Dua na ka au via kaya vei kemudrau. Kemudrau kila na, o Ta sa matemate ni wavoki tu ga qo, o Na sa mate. Kemudrau kila ni dou tikotiko qo, levu na tamata e sega sara ni kauwaitaki kedatou. Io, dua na ka au via taroga vei kemudrau. Vaka ni tou vuli kece, taciqu Noa, iko marautaka tiko nomu vuli? Au mada ga au sa sega ni madua, au sa mada ga au sa sega ni marautaka sara noqu vuli. Au sa madua sara ga. Era mada noqu itokani vaka sa sega ni taleitaki au. Mai na yabaki sa oti, sa mai oti yani na term one, sa tekivu tale qo na term two, se dua tu ga noqu pen uniform. Ka basu tu mada ga noqu vava. Era mada ga noqu itokani vaka sa sega ni taleitaki au. Au mada ga au sa madua sara ga. Na lako tale koronivuli. I Ami, vakacava o iko? Io, Peniasi. Gauna mada ga qo. Mai na noqu matai ni wasewase me yacova mai qo, tukuna vei au ko na qasenivuli. Kevaka e sega ni saumi na noqu icurucuru ni vuli, tekivu qo lako yani. Au sa kua tale ni qai vuli. Ena draki ni bula lako curuma loma ni koronivuli. Au sa sega tale ni qai kila. Kemudrau taciqu. Noa, vosota mada ga taciqu. Na sulu ni vuli ko daramaka tiko qori, daramaka tiko mada ga. Na dua tale nomu peni vavavou. Taciqu Ame, kakua ni leqataka. Na nomu icurucuru, na qai lako ga mai taciqu. Io, vaka ni iko kila vinaka, kemudou kila, keitou kila vinaka. Ni sa mate o Na, o Ta sa matemate ni wavoki tu ga qo. Veika so rau yalataka vei kedatou, e sa sega ni yaco. Vaka kemudrau kila na, ni o yau qase taudua, vei kedatou na veitacini. Vaka ni tou vuli taucoko, ia nikua, au sa digitaka. Au sa na sega ni vuli, au sa na qarava na nodatou bula ni matavuvale. Io, na gauna sara ga qo taciqu, au sega ni kila me tou na tekivuna rawa vakacava. Taciqu, dou bula. Au tiko mai muri, au rogo tiko na nomudou veitalanoa. Taciqu, au rogo tiko na nomudou veitalanoa mai muri, dua na ka na kena tara tiko na mata ni yaloqu. Au vinakata ga meu na mai kaya vei kemudou taciqu. Dua na italanoa tukuni ena iVola Tabu. Dua na tui levu vakatataro tiko o koya. Vakatataro tiko o koya ena loma ni bai ni Kalou, qai kaya vaqo o koya, Turaga, niu vakaraica mada ga na bulibuli ni ligamuni, bula vata kei na kalokalo ko ni sa lesia, se cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Taciqu, e tau tu qo na uca. E vakatakila na nona loloma na Kalou me baleta na nodaru bula. Sega ni vakatau wale ga o koya vei ira na tu na tamadra, vei ira na tu na tinadra. Sega ni vakatau wale ga o koya vei ira na qaravi Kalou. Sega ni vakatau wale ga o koya vei ira na vutuniyau. E vakatau vua o koya, e vakatautauvata vei keda. Vei iko beka sega na, vei kemudou beka sega tu na tinamudou. Yali tu beka ko Na, mateni tu beka ko Ta, taciqu, au via kaya vei kemudou nikua, e bula tu ga e dua na Kalou, o koya e nanuma na nomudou bula ena siga vinaka nikua. Taciqu, rawa ni cala beka na ka e yalataka ko Na, rawa ni cala beka na ka ra yalataka na wekamudou. Io, dua na Kalou oqo, kaya vaqo na nona vosa, koya e sega ni tamata me dau vosa lasu, se luve ni tamata me dau veivutuni. Rogoca mada mo na tukuni kataka mada na Kalou oqo ki vei kemudou ena yakavi ni siga. You walked with me, footprints in the sand, and help me understand where I'm going. You walked with me when I was all alone, with so much unknown along the way. Then I heard you say, I promise you, I'm always there. When your heart is filled with sorrow and despair, I'll carry you when you need a friend. You'll find my footprints in the sand. I see my life flash across the sky. So many times have I been so afraid. And just when I thought I lost my way, you gave me strength to carry Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena bogi ni siga nidai ena vuku ni nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakarautaka na draki vakalomalagi me keimami vakaivotavota kece na nomuni vosa. O ira tiko loma ni rara, tutu ni gaunisala, era vakarorogo mai vale, era vakarorogo mai nodra pots, au sa masu na noqu Kalou, na kakana vakalomalagi ko ni na vakarautaka, keimami na mamau kece kina ena bogi ni siga nidai. Ni veisotavi, cauravou ya, gone yalewa ya, turaga ya, marama ya, matavuvale ya, au sa masu na noqu Kalou, vinaka vakalevu ena bogi ni siga nidai. Keimami cuva ka masu ena vakavinavinaka, keimami masu ga ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Aleluya. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Au veikidavaki tiko ena bogi ni siga nidai ena yaca talei, ena yaca ni bula, sa i koya na yaca i Jisu. Na yaca e tekiduru kina na veiduru vakayadua kece ga, ena vakatusa na yame kece ga. Kaya na iVola Tabu na yaca oqo e duri kina na wamalai, rogo na didivara, rai tale kina na mataboko. Ke dua na yaca me keitou mai tukuna ena bogi ni siga nidai, se dua na yaca mo mai kaburaka, meu mai tutaka, mo domolevutaka, au vakabauta na yaca i Jisu ena bogi ni siga nidai. Dua beka na cauravou tavutu, tao. Dua beka na gone yalewa vakacalakataka na nomu bula. Au vakabauta na yaca i Jisu. Haleluya. Na yaca oqo e se bera ni veisau. Emeni. Na nona vosa e kaya vei keda, au sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Nona vosa e se bera ni veisau, veiwekani. Aisea 40 tikina e 8. Sa dau malai na co ka mira na sena, ia na vosa ni noda Kalou sa tudei ka tawamudu ena bogi ni siga nidai. Soqosoqo lotu cava o lewena, au vakabauta na yaca oqo. Haleluya. E kauta mai na bula, e kauta mai na vinaka, kauta mai na sautu, kauta mai na vakacegu, kauta mai na saulagilagi, e kauta mai na taucoko. Na ka eda vakasaqara tiko na tamata e tiko ga vua na Kalou ena bogi ni siga nidai. Haleluya. High five mada vei koya toka e yasamu. Amen. Kaya vei koya, rairai totoka vei au ko iko. Lesoni e wiliki vei keda e dua na cauravou vakataki keda na vakarorogo nikua. Kaya na iVola Tabu, sa qai kaya vei tamana, solia mada mai na ka ko sa biuta vakatikitiki me noqu. Au vinakata meu lako meu lai marau. Au vinakata meu lako ki vuravura. Give me all the wealth, all the money that you put aside for me. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kauta, sa qai lai maroroya tu. Vica ga na siga, sa qai lako na cauravou oqo. Ke tiko i Nabua, se tiko i Top Line, sa qai lako yani i Suva. Gutuasobu beka i Lautoka. Cawiri mai Sigatoka, lai moce sara tu i Nadi. Kaya na iVola Tabu, sa qai curumi vuravura. Sa qai spendtaka o koya nona ilavo, nona gauna, nona iyau kei na yagona. Turaga kei na marama, e kaya na iVola Tabu, sa qai yaco e dua na dausiga levu. Sa lala tale ga na nona taga. Emeni. Sa yaco sara na gauna sa lai vaqara cakacaka. Sa qai vo ga e dua na cakacaka, ya na vaqakani ira na vuaka. Turaga kei na marama, o ira na Jiu era sega ni dau raica na vuaka. According to tradition and culture, Jewish, they don't live with pigs. They don't want to look at pigs. Ia rogoca, e dua na luve ni Jiu oqo, e dua na luve ni Iperiu oqo, sa nona itavi na lai vakana vuaka, kania tale ga na kena kakana vuaka, veitalanoa kei ira na vuaka. Baleta na cava, veiwekani? Baleta ni sa sota kaya na leqa, sa sota kaya na caqaru, sa sota kaya na lala ni taga, sa sega ni dua na iyau. Baleta na cava? Baleta na digidigi ka vakayacora. Kaya na iVola Tabu, sa qai vakanananu e dua na siga, sa qai kaya ko koya, sa vuqa na tikina ena vale ni tamaqu. Ko ira mada ga era tiko kina e voli tale na nodra cakacaka. O yau kevaka au na lesu kau na lako vei tamaqu, au na kaya vua, tamaqu, au se ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Se vakanananu tu ga, kaya na iVola Tabu, sa qai lesu ki vale. Ia ni se yawa sara tu mai, e kaya na iVola Tabu, qai raici koya o tamana, qai kilai koya, qai cici yani, mokoti koya. Sa qai kaya ko koya, na ivava ki na yavana, sulu vou me dara, mama ki ligana, motu o pulumakau sauro, baleta na luvequ qo a sa yali, a sa kune tale, a sa mate, a sa bula tale. Vakasausau mada vua na Turaga. Ya na vanua ena ciciva tiko yani na ivunau ena bogi ni siga nidai. Na italanoa ga ni Luke 15. Ia na italanoa ya, na kemu italanoa. italanoa kei na kequ italanoa. Kaya vei koya toka yasamu, ya na nodaru story. Emeni. Kau na kauta tiko mai e dua na iulutaga ena bogi ni siga nidai. Repent. Because you still have a choice. Veivutuni, ni se tiko na sala mo lesu kina. Repent, because you still have a choice. Se dola tiko na katuba, se wawa tiko na Kalou. Turaga kei na marama, veiwekani, ena bogi ni siga nidai. Au sega ni kila na draki ni bula cava daru curuma sara tu ga ena yakavi nikua. E top line na Bua ena bogi ni siga nidai. Au sega ni kila na draki ni bula cava e curuma tu na vei block kei na vei flat. Au sega ni kila na draki ni bula cava eda curuma tu mai ena yakavi ni siga nidai. Na ka ga au kila, ni tiko na leqa ena veimatavuvale. Na ka ga au kila, ni tiko tale ga na iwali ni leqa. Sa tiko na leqa, ia keitou kauta tiko mai na iwali ni leqa. Kaya ko Jisu, dou lako mai vei au, oi kemudou vakadua sa oca, ni colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua, dou vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou, ni sa mamada na noqu ivua, qai rawarawa na noqu icolacola. Every one of us, we have a problem and situation and issues. Every one of us. But I believe tonight, Jesus is here to meet your need. Jesus is here to speak to you through his word. Kaya vei keda na ulutaga ena bogi ni siga nidai. Repent, because you still have a choice. Hallelujah. Ni dua e dua na cauravou tiko nikua, iko sa backslide tu. Tiko beka e dua na goneyalewa nikua, sa malumalumu, sa batabata na nomu qaravi Kalou. Au mai duri nikua meu challenge-taka na nomu bula, meu challenge-taka na nomu matavuvale. Baleta na cava? Na bula e tiko vei Jisu. Sega ni tiko na cakacaka, sega ni tiko na ilavo, sega ni se tiko na siliva, sega ni tiko na koula. Na bula, veiwekani, e tiko vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vakasoso mada ga vua na Turaga. Haleluya. Emeni. Au kila ni vanua oqo, o top line vanua, vanua dede toka. Emeni. Ni vanua ga sa dede sa tu tale tu kina vakilakila na viavia kila. Emeni. Ni dua na vanua sa dede sa dau tu kina na so na yalo ni vaqaseqasea. Emeni. Turaga kei na marama, e natural tiko ya. E tiki tu ni bula ya. Ni dua na vanua da sa mai dede kina, dua na vanua da sa mai vakilakila, se da sa kila na kena tokaitua, na kena veidelana. Sa tekivu me yaco mai vei keda na draki ni bula ni vakilakila. De dua ko tiko i Nabua na wekaqu. Haleluya. Sa levu beka na isoqosoqo lotu era sa veivakalotutaki vanua oqo. Sa levu beka na isoqosoqo lotu era sa curu yani kina nomu matavuvale. Au via kaya vei iko ena bogi ni siga nidai, baci takoso tale tu na ravouvou mai Peceliema. Baci takoso tale tu na laione ena yavusa o Juta. Baci takoso tale tu o koya na molibota ena kedra maliwa na soni. Ni kauwaitaka tu na nomu bula, ni votoka tiko na soni ena bogi ni siga nidai. Haleluya. Praise the name of Jesus. Au sega ni kila na ka ko curuma mai. Au sega ni kila na ka ko tao tu kina. Tavutu, biligi, cati, beci, luvaiwale, madua. Au sega ni kila. Na ka ga au kila, ni bula tiko e dua na Kalou. Haleluya. Ena bogi ni siga nidai, o koya era ni veisotavi, o koya era kauta mai na vakacegu, o koya ena tavoya na wainimata kece ga. Ena bogi ni siga nidai. High five tale mada vei koya toka e yasamu. Emeni. Emeni. Repent. Because you still have a choice and you still have a chance. Veiwekani, na bogi ni siga nidai, e kaya tiko vei keda na ulutaga, repent. Baleta na cava? Because we still have a choice. We must repent from the decision that we always take in life. And most of those decisions were wrong decision. Kaya na iVola Tabu, na cauravou oqo e tiko e dua na matavuvale. Kana, marau, qai kaya na iVola Tabu, qai gole na matana ki vuravura. Haleluya. Sa qai lako ka kaya vei tamana, tamaqu, father, daddy, Ratu, solia mada mai vei au na ka ko vakarautaka tu me noqu. Haleluya. De dua e dua na cauravou tiko nikua. Ka Ka tiko ko ta vaqo, o iko va tiko ya. Nomu va tiko ya, e dodonu mo va tiko qo. Emeni. De dua ko varogo tiko nikua, rogoca. Iko dodomo tiko ki vuravura. Iko domona tiko na ka era cakava tiko nomu itokani. Iko domona tiko na ka e rokataka tiko mai ko vuravura. Au sa via kaya vei keda ena bogi ni siga nidai, veiwekani. Sega ni vakacalaka na vosa ni Kalou eda vakarorogoca tiko ena bogi ni siga nidai. Na kena imatai, repent. Why? We must repent from the wrong decision that we made. Levu na wrong decision, levu na digidigi ni cala eda sa cakava oti. Levu na cauravou ko tiko nikua. Emeni. Au dau vakasamataka, au dau tiko na keba ni mataivalu. Levu na gauna dodonu mo lako sobu i Ratu Sukuna mo lai vuli. Mo cacauiri tu i ke. Sitoa sara e yasana ya. Sitoa sara mai Samabula. Emeni. Digidigi cala. Haleluya. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni veimaroroi kina noqu bula. Emeni. Gauna ni veitarogi, bau rawa toka na veitarogi. Emeni. Ia na digidigi cala vakavuna tu kina sega ni vuli. Vakavuna tu kina na lako vakaveitalia, lako vakailawalawa. Turaga kei na marama, we must repent from the wrong decision. Dua beka na gone yalewa tiko nikua. Emeni. So na wrong decision kavoro tu kina nomu bula vagone yalewa. So na wrong decision vakacalakataki tu kina nomu bula. Wrong decision. So beka na cauravou o curu tu i valeniveivesu baleta na wrong decision. Na via vakamacomaco, na via vakateratera, na via vakarafurafu. Emeni. Qori na wrong decision. Turaga kei na marama, e sega ni kila na vinaka ni matavuvale, e sega ni kila na vinaka nei tamana, e sega ni kila na vinaka ni lako mai dua na matavuvale. E lako na gauna ni sa tu kina i tuba. Turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, iko na sega ni kila vakadua se sega ni vakila na vinaka ni Kalou vakavo na gauna ko sa yawa mai kina. Ko sa lai leqa, sa tavutu, sa tao. Sa na qai kila ni bula tiko e dua na Kalou. Emeni. Levu na gauna e so era tini valeniveivesu. So na gauna e so era tini valenibula. Ena idavodavo mai valenibula, sa qai, keu a va ga qo, keu a va ga ya, keu a va ga qo. Rogoca, we must repent from the wrong decision. Me daru veivutuni mai na digidigi cala, mai na vakatulewa cala. Baleta na cava? Baleta na ka e kaya mai ko vuravura, baleta na ka e kaya mai ko sister, baleta na ka e kaya mai ko brother. Dua beka na cauravou tiko nikua, lotu vinaka tiko. Emeni. Tere mai ga dua na gone yalewa, tataivatia sara ga e vamu. Emeni. Dua na gone yalewa lotu vinaka tiko, maroroi vinaka tiko na matavuvale. Yalo ga mai dua na cauravou, rewa sara ga na matamu. Emeni. Vuki mada vei koya toka yasamu, check-taka mada na matamu. Emeni. Rogoca, kaya na iVola Tabu, sa qai raica ko koya na lasa mai tuba. Sa qai raica ko koya na roka mai tuba. Sa qai kaya vei tamana, solia mada mai vei au na ka ko sa biuta vakatikitiki. Meu lako meu lai marau mada kei ira na noqu itokani. De dua ko vakarorogo tiko nikua na wekaqu, ko calata tiko na nona veivakarautaki na Kalou baleta na marau ko vakasaqara. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya sa guta na lasa kei na marau, sa mate ga ni sa bula lako. Lelevu i Delainabua se na vanua oqo Top Line, eda calata tu na nona veivakarautaki na Kalou baleta na lasa ko muria tiko. Emeni. Siga Tabu ga lotu vakalailai, moce vakalevu. So vei keda lako i lotu. Emeni. Ko yaco ga ni sa gauna tale tu ni vunau. Sega na vakavinavinaka, sega na masu, sega na wili Vola Tabu. Ko lai vakarorogo i vunau ga, ia e veimama ni vunau ko moce. Karua tale ni veimama, o iko talanoa. Ko sa lala yani ko qai lala mai. Emeni. Baleta na cava? Baleta gona na vakatulewa cala ni ko gagadre tiko ki vuravura. Rogoca, o vuravura e kauta ga mai na leqa. O vuravura e kauta ga mai na dredre. O vuravura e kauta ga mai na lala ni taga. O vuravura e kauta ga mai na vuce. Na vuravura e kauta ga mai na kabasu. Emeni. Turaga, marama, veiwekani na siga edaidai. So beka na cauravou tiko nikua dau vakarafurafu tiko, o taika tiko beka ina mid road qo. Au na via kaya vei iko, e sega ni dua na kena yaga na viavia taika. Haleluya. Emeni. Baleta ke sa tarai iko o ratou na ovisa, o iko na pusi. Emeni. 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 Na vakarafurafu, na vakateratera, na vakamasela, na samuqa, na tatu, na vakabanibani, na vakasikoni, na vakapurini, caka vata.